lo a vulavulaka haleni i Nsuku Roland Baloyi, muhaxi wa Ngula ya Vutivi. Ni rhandza ku amukela vayingiseri va Munghana Lonene ku katsa na vaseketeri na vahlaleri va Ngula ya Vutivi. Lexi xi nga endla leswaku hi ta haleni eLulekani ePhalaborwa i ku va hi ta twa njhekanjhekisano wa mavandla hi ku ya hi mapapila ya switshembiso swa vona. Vito ra mina ndzi Tinyiko Marenga, hi ta va hi tshame swin'we kusuka ka hafu ku bile awara ya 5 ku ya fika hi awara ya 7. Nongonoko lowu hi nga ka wona nongonoko wa ku hlawuleka swinene, i nongonoko wa ku va mavandla tipolotiki va ta njhekanjhekisana hi switshembiso swa vona xikan'we na leswi va lavaka ku byela vaaki leswaku vaaki va ta kota ku va va tiva loko va karhi va vhota. A hi twenini ku na xivutiso lexi xi nga sungula leswaku mi ta endla yini mi ta endlela yini vaaki va laha Phalaborwa loko mo tikuma mi ri eka vurhangeri. Hi ta sungula eka vandla ra Rise Mzansi. Xo sungula loko hi tikuma hi ri ka vurhangeri i ti-project leti va nga vulavula hi toho tatana Shahi sweswi. Hi fanekele hi meka sure ku na vuhlawuleri ta hela loko ti sunguriwa hikuva ti-project to tala ti heli. Xa vumbirhi i mintirho leyi hi rilaka hi yona everyday. Mintirho leyi yi endla ku loko vanhu va nga tirhi ku va na crime leyi nga le henhla hi leyi tshembisaka ku ri hi ta tirhisana ku hi kota ku kuma mintirho hinkwenu laha eka ka muganga ya Phalaborwa. Xo hetelela safety leyi nga kona, maphorisa ya hina ya tsandzeka eku teka vutihlamuleri hi ndlela leyi. Munhu wa endla vugevenga namuntlha a khome exitlhavani, loko va n'wi khoma mundzuku nampundzu u vuyile. I xin'wana lexi hi fanekele hi xi endla ka va tiko ra Phalaborwa ku hi kota ku va rhangela. Inkomu. Vandla ra ANC mi nga yisa emahlweni mikarhi hi minute mi ta endlela yini vaaki va le Phalaborwa, mi ya korhokerisa ku yini vaaki va le Phalaborwa loko mo tikuma mi hlurile ka nhlawulo? A hi ri swin'we namuntlha ka Sulwane hi hand over sports complex, the way hi endleke over sports complex hi ta va hi ri swin'we na vaakatiko loko hi sungula pato ra kusuka la Posweni hi ri ndlhula matikoxikaya ya Benfarm. Hi ta va hi ri swin'we na vaakatiko loko hi sungula pato ra kusuka Vuyelani ri nghena Maseke ri ndlhula Tshuve ri ya Tabeni. Through social compact loko hi tirha na private community. A hi ri swin'we loko hi heta pato ra B1 extension kwala Lulekani. Hi swin'we na vaakatiko loko hi ya Ndyangamuta ya Magwaza a kumeka sure ku ri a Honeyville hi sungula ndlela ya ku ndlhula Sivera ya Dinuku. Loko mi ya laha ka O'Bri's Tavern hi ta va hi ri swin'we loko hi endla pato ra ku ndlhula Masireni ri ya Akanana. Hi swin'we na vaakatiko va hina hi tirha na private community. Leswi mi nga ta ka mi nga swi pfuki mi swi twile eka Azapo i ku ri loko ho va hi ri na 30 years ka mfumo a hi nge vuli hi ku vatirhi vatshami va le ka makhuxana hi ko va nga ta sungula ku nwe mati. Leswi hi swi tivaka hileswaku tifamily ta ti ri koho la Lulekani leta ti ri koho kahle if you go through the country mi langute ku ni tifamily to tala ti nga pfala vanhu a va na mintirho mara matirho tifamily ti koho. Hi va Azapo hi ta va ti pfula leswaku un'wana na un'wanyana a va ni ntirho. A hi ndzeleni mahlweni vayingiseri i nongonoko wo hlawuleka swinene laha hi yingiselaka njhekanjhekisano wa mavandla ku ya eka nhlawulo lowu nga ta humelela hi ti 29 ta Mudyaxihi. Vandla ra APC a hi rintshwa eka timhaka ta mfumo. Murhangeri wa rona Themba Godu u tirhe malembe yo hlaya eka government, a rhangele komiti leyi yi nge Iscopa ya tinkota. U humile eka yona a nga zanga kombeteriwa hi tintiho u teki na peni ya mfumo kumbe ya vaakatiko. Hi ri APC hi lava ku tshembisa leswaku loko mo tshika mi hi hlawurile hi va ka mfumo hi ta fanele hi tisa vukorhokeri ka vanhu lava nga koho hi ku implementa leswi hi swi vitanaka ward based budget, leswaku ward yin'wana na yin'wana yi ta nyikiwa budget ya yoho hi kota ku yi lawula hi lembe ximali ro karhi. So a hi nge vuli hi ku hi ta mi akela mapatu, hi ta mi tisela mati hi ku ha vulavurisa leswi a hi se va na budget, mara loko se hi ta va hi nghenile ka mfumo hi na ntshembo wa ku swilo leswi ta lulama. Inkomu.
nongonoko wo hlawuleka swinene lowu nga kona exikarhi ka tiko wa xietleri xikan'we ni ngula ya vutivi hi maamukerile nakambe vayingiseli a yini mahlweni laha hi nga yima kona hi ya eka vandla ra EFF xivutiso a ku ri ku i yini lexi mi nga ta xi endlela vaaki va Phalaborwa loko mo tikuma mi hlurile eka nhlawulo loko ku hemba a ku xavisiwa avhengeleni a ni ta ku ANC yi na mali ya ku tala ya ku xava mavunwa va famba va hembela vanhu va hina hina hi ri EFF loko yi teka mfumo xa ku sungula yi ta endla sure ku vanhu va le Phalaborwa va na mati i xa ku sungula xexo xa vumbirhi i ta endla sure ku la a Phalaborwa because Phalaborwa ina timayini la i ta endla sure ku everything leyi yembiwaka la a Phalaborwa ku endliwa a finished product vanhu va kota ku kuma mitirho ya ku tala la Phalaborwa a hi veni ni karhi hi se mahlweni sweswi hi ta amukela DA mi ta va endlela yini vaaki va le Phalaborwa loko mo tikuma mi hlurile inkomu muhaxi na vayingiseri hi ri Democratic Alliance loko vanhu va Phalaborwa vo hi vhotela xo sungula lexi hi nga ta endla xona hi ta endla leswaku vukungundwani hinkwabyo lebyi endliwaka eka timasipala hi ndlela ya ku thola ma-comrade especially ka ti-position ta ti-directors lava hinkwavo va nga ri ku na ntokoto va nga ri na ti-qualification hi ta endla leswaku va humesiwa eka swivandla leswiya reason ya ku va hi lava leswaku va humesiwa i mhaka ya ku ri va tsandzeka ku va va performa ende loko vona va nga perform swi endla leswaku service yi tsandzeka ku ya eka vanhu xa vumbirhi loko munhu a yiva mali a ri mutirhela mfumo kumbe a ri politician ku fana na National Assembly Speaker hi ta endla leswaku a khomiwa naswona a tlhela a humesiwa eka nxaxamelo wa ku va a tlhela a va mutirhela mfumo hina hi ri va SARA swin'wana swa leswi hi nga ta swi endla loko hi teka mfumo lowu i ku vona leswaku Immigration Act 13 ya 2002 section 15(1) yi nyikiwa matimba yi enforciwa la Phalaborwa la a ka ha ri Phalaborwa hi le Pakistan hi ta endla leswaku vahlampfa lava nga nghena la va nga ri na maphepha va humesiwa va tlhelela handle act leyi yi vula leswaku loko mihlampfa a ta hi swa mabindzu a ta investor a nga nghenisi less than 5 million and hi tlhela va leswaku lava a va tholaku 60% va vaaki va Phalaborwa hinkwavo hi tlhela hi endla leswaku swo fana na ti-hair salon ti-street vending ti-spaza shop swi va aka vanhu va hina swi nga vi ka vahlampfa hina tanihi vandla ra umkhonto wesizwe lexi hi nga xi endlaka hi nga ta xi endla loko hi ta teka mfumo la lulekani i ku nyika vanhu mati a ma kona a va le kumakumeni vanhu mara mati ma koho loko u languta ka vaakatiko va lulekani loko mpfula yi nini mati ma huma la loko ne mpfula lexin'wana hi nga xi endlaka hi nga lunghisa mapatu ku vanhu va kota ku famba kahle hi nga tlherisela misava aka tihosi ku ri misava yi nga tikumi ri ka vanhu lava ka ku va nga koti ku fambisa misava hi ndlela ya kahle xin'wana lexi hi nga xi endlaka ni twe xivulavuri xin'wana xi vulavula hi ti-project la lulekani ina ti kona ti-project leti nga kona la lulekani ku na 9 million ya mathangi a ma tshama nghena mati ku na thangi loko i hindza laha a ri tshama ri nghena mati ku na mathangi Baranuka a ma tshama nghena mati ko va ku endla mali hi ri IFP ta endla ku ri mapatu la Phalaborwa ma hlayiseka hi chela exikontiri mapatwini yo hambanahambana hi lunghisa ti-potholes hi endla ku muakatiko un'wana na un'wana a kuma mati yo basa ya clean hi endla ku ri muakatiko un'wana na un'wana a hlayiseka eka tlhelo ra vugevenga hi endla ku ri mali ya mfumo yi hlayiseka yi nga nyamalali swi nga tikombi ku swi kwihi hi endla ku ri load shedding yi nga ha vi kona gezi ri nga ha fambi hi tlhela hi languta na le ka vadyuhari ku ri swa fanela ku va ngeteleriwa mudende vadyuhari hi 500
vatsoniwa hi 300 lava tsinini vana hi 250 ku swilo swa durha masiku lawa. Njhekanjhekisano lowu ya ku mahlweni exikarhi ka mavandla ya tipolotiki wu na nkoka swinene hikuva hi siku ra ti 29 May vaaki va ta va ya vhota. A hi hina ntsena hi nga laha holweni, ku na vaaki lava va nga ku yingiseleni ka nongonoko. A hi yiseni mahlweni hi karhi hi twa eka bosa. Inkomu muhaxi hi ri vandla ra bosa laha hi rhangelaka hi Musi Mayimana. Ha vula swona hi ri ha ku twa va ka ANC va vula leswaku ri mati ma kona ePhalaboni. Ha na hlamala hikuva hina hi tiva leswaku ri va sungule hi gezi va ku na load shedding. Sweswi ku na water shedding. Mati hi makuma hi ku siyerisana. Mati hi makuma hi karhi hi tirhisa swilo leswi swa nkululo, mi kuma leswaku ri hi tirhisa mabakete ku ya hi ya endla leswaku titoilet ta hina ti flasha. Se vandla leri nge ra ka ANC va nge mati ma kona laha Phalaboni. Hi makuma kwihi loko hi karhi hi pimeriwa leswaku ri hi tiawara timbirhi hi ta va hi karhi hi tirhisa mati. Hi ri vandla ra bosa se hi sungurile hi nge se nghena na le ka mfumo. Hi tirhisa hi swihanano leswi hi swi kumaka ka Masamariya. Hi se hi na tiboholi la Phalaboni ta ku tlula tinharhu leti vanhu na va ANC vanhu va ku koho mati. Hikwalaho ka mintirho ya Musi Mayimana na vandla ra yena ra bosa. Hikwalaho ka hi ri lava karhaleke a va ti eka bosa hi ta mi wisisa. Hi ri vandla ra Action SA. Hi na leswi hi ngo i research swilavisiso. Hi lavisisile endhawini ya Phalaboni. Hi kume ku loko mo famba hi mapatu laha nga koho mi ya hala va nkateko i magodi ntsena ku fambeki. A hi veleni realistic. A ku fambeki loko Action SA yi ta vona leswaku swilo swa endleka swi lulamisiwa. Hi mati xivangelo xa mati vanhu va matiko lava ngo ma tshama hi nkanu va ze va borha tiphayiphi va teka nawu va veka mavokweni ya vona hi mhaka a va kumi mati. Se hi ri Action SA hi ta lulamisa hi ta vona ku mati ya kona. AADP va bosa kumbe va Action SA va kombisa leswaku va ta va karhi va nyika vaaki mati va ri magondo va ta ma lunghisa n'wina mirini. Ya inkomu muhaxi lexi hi nga ta xi endla xo sungula tanihi vandla ra AADP loko hi ta va hi ri matimbeni i ku hlangula vaakatiko va Lulekani na Majenjhe Mhloti. Hi ku loko mo languta Lulekani na Majenjhe nga ka hi tala Phalaboni. Xiyimo xa mapatu xa Lulekani na Majenjhe a xi fani na xa le na Magale. Loko wo languta a Lulekani a ku na vukorhokeri. Loko u ya na Magale u languta ku na mall ku na everything. Mara a Lulekani swa vavisa ni xo ku n'we vahaxi mi nga mi swi vonile. So lexi hi nga ta xi endla i ku endla ku community ya Lulekani hi treat-a ku fana yi va nchumu wun'we. Ka mhaka ya mati ya tele ngopfu a Lepelle. Lexi humelelaka vandla ra ANC va teka mhaka ya mati va yi endla bindzu. Ku na swilo leswi va swi vitanaka water authority. Masipala wa Phalaboni a wu na matimba ehenhla ka mati. Mati ya controliwa hi Mopani district. Mopani district u nga controla njhani mati lama tirhisiwaka hi masipala wa Phalaboni? Mhaka ya mati ya hlupha ngopfu around Phalaboni. Leswi ni nga ta swi endla mina as murhangeri na varhangeri kuloni lava nga tshama laha hansi na vaakatiko. Xo sungula hi fanele hi nyika awareness loko hi tisa project ya mati ka vaakatiko. Hi va kombisa ku ri mati lama ma ta sungula lama ma helela kwini. Then loko ma nghene ka reserve wa mati hi koho mati ma nga ta strateni. Mistake leyi va yi endlaka lava van'wanyana loko va tisa mati a va rhangi va endla awareness. Va endla mati ivi loko va fika xikarhi va tsandzeka hi ti-budget ta vona. Ku kumeka ku ri vaakatiko va boxa ti-illegal connection. So mara loko ko endliwa awareness then i ta kota ku tholva timhaka ta mati. You can see. Able leadership Marine. I khensile mahaxi lexi xi nga xa nkoka swinene i ku tiyisisa leswaku vaakatiko va kuma mati hinkwavo. Problem leyi hi nga na yona sweswinyana hayi ku a hi na mati la eLulekani kumbe mati a hi nge makumi. A ku na political will a ni tivi ku ni nga swi veka njhani hi Xitsonga.
a va lavi ku hi nyika va mati hi vomu wo sogola because va swi teka va swi personalize va tlhela va swi politicize swilo leswi swi nga lavaki politiki hi nga swi endleni politiki evukorhokeri bya mati a byi lavi tipolitiki byi lava ntsena varhangeri lava va hleketelelaka evaakatiko va ndhawu leyi va tshamaka ka yona hina tanihi able leadership hi ri vanhu hinkwavo swi nga ri na mhaka ku u wa le ka yini organization loko u ri munhu u ri mutshamamatiko wa le alulekana u na mfanelo ya ku kuma mati votelani able leadership hi ta mi nyika mati inkomu. nkarhi wa ku va tanihi vaaki mi ya vutisa swivutiso eka mavandla lawa ya nga vala mi va twini ku va vulavula va ku yini i nkarhi wa ku va hi teka swivutiso hi karhi va hi hlamula. Ndzi khensa ku siyeriwa nkarhi eka muhaxi na vayingiseri va Munghana Lonene. Question ya mehe yi directed to executive mayor. Miri yini hi TVET college leyi nga pfala ativumbeni hi ve na exclusion ya 200 and something ya vana va xikolo namuntlha mi tshame eka muako lowu nga yaka hi ntsan'wisi mi tsandzeka na ku aka yunivhesiti post 30 years ya democracy miri yini hi mhaka ya mati. Sweswi loko hi karhi hi vulavula sweswi hi endle SLA na TUT ku ri hi kota ku tirhisa Unigaza leyi a hi ri koho khale ni khale ku ri ku va campus ya TUT vana va hina va nga ha fambi va ya Joni va ta kuma education ya le higher education. Now hi vulavula hi mhaka ya ku ri ti-TVET hinkwato leti a ti ri koho ti fanele ku ri ti nyika vanhu va hina ti-vocational training hi le ku ti antswiseni hi major TVET ya la Mopani vanhu va Maruleni na vona va kota ku dyondza kwala kusuhi vonaka na koho ka ti-areas leti fambelaka na ikhonomi ya hina. Therefore hina tanihi mfumo sweswi hi le ku kuriseni education ya vanhu va hina hi tirhisa ti-TVET particularly ya vana va hina va tshamaka koho. Inkomu mata onge hi nga yingisela leswaku mi kota ku va na nkarhi na n'wina wa ku vutisa loko hi karhi hi endla huwa so hi ta hela hi nga vutisanga leswi hi lavaka ku vutisa swona nhlawulo i mhaka ya vutomi bya hina a hi tekeni xivutiso xin'wana eka n'wina mi nga laha holweni. Mina Chris Dewani Rikhotso ni le ta vutisa murhangeri wa hina murhangeri Donald Mkhari wa AADP ku ri leswi swa ku leswi mfumo wa ANC wu hlulekaka ku lunghisa mapatu weekend na weekend le ku lahleni kwala ka ti-accident hi ti-potholes a ka ha ri ti-potholes se ti-bus hole ku mi ya hi huma njhani n'wina leswaku mafu ma yima hikokwalaho ka tinghozi mi ya lunghisa njhani patu xa mbirhi ni ya vutisa hi mabridge lama mo durha 5 million ku ri swo bonyabonyiwa n'wina mi ya swi huma njhani va AADP inkomu. Loko la South Africa a ku ri na masipala lowu a wu fanele wu ri na service ya le henhla i Phalaborwa hi ku na timayini ku lunghisa mapatu swi ta olova ngopfu loko hina hi teke mfumo hi mhaka ya ku hi ta vulavula na timayini ti lunghisa mapatu kambe sweswi timayini ta tsandzeka hi mhaka ya ku ti le phoketeni ra van'watipolitiki va ANC se hi ta swi kota tanihi vandla ra AADP ku hi lunghisa mapatu la Phalaborwa sweswe hi ta swi kota futhi na ku va hi tisa vukorhokeri bya ku vanhu va va na mati. Xin'wana futhi hi twa vanhu va tiba xifuva hi ti-RDP hina tanihi vandla hi nge nyiki vanhu ti-RDP hi ya nyika vanhu mintirho ku va ti akela tindlu leti va ti lavaka swa ku i nyika munhu RDP leyi n'wi chanelaka ku yi na ti-room tingani a hi nge swi koti sweswo lexi hi nga ta xi endla i ku empowera vanhu hi ku vulavula na vurhangeri bya timayini ti nyika vanhu mintirho hi ku ya hi ku ringana ku nga ri hi ku lava i va le kwini lava va affiliate ka vandla rini se hi ta endla sweswo muhaxi ku kota ku hi tisa vukorhokeri laha tikweni ra Phalaborwa.
I nongonoko wo hlawuleka wa tiko a xi etleli na ngula ya vutivi hi karhi hi yisa emahlweni mavandla ya tipolotiki ya karhi ya njhekanjhekisana loko ha kongomiwa eka nhlawulo wa siku ra 29 Mudyaxihi. A hi tweneni xivutiso xin'wana mi vutisa. xivutiso xa number 1 i le ka leadership hala ka xikipa xa xitshopana na va hetiwa hi vana va vona i ku ri aka 30 years leyi va nga va na yona lulekani wa nga zangi ku va na xikontiri sweswi ka nkarhi wa sweswi xikontiri lexi hi nga na xona xi endla 5% xi ndlula le ka khanselara ra un'wana hala va ri makasela xikontiri ku va 5% ta lulekani hi kombela 95% leyin'wana yi vuya inkomu. sweswi loko hi vulavula tanihi vandla ra ANC hi na xo lexi xi vitaka ku ri i social compact na timayini ta hina ta la kaya hi kote ku heta xikontiri xa kusuka adabeni R3 xi ya IL Center ya Misamaneni hi tirha na the private community hi veketele mali yo ringana laha macece laya hi heta phase 2 ya xikontiri xa kusuka laya a Benfarm xi ya joyina R71 xi kota ku ya dorobeni masipala wa hina wa local u tirha na RAL hi kota ku basisa doroba hinkwaro na le na Magale na la dorobeni i preventative measures leti ti endlaka for process ya swikontiri. Amaphukwana na le Diveko sometimes vana va ri va famba va ya kaya hi mhaka ku a ku na mati loko dyambu ri hisa se why ANC ta kota ku hi endlela sweswi 30 years leyiwa na 5 years ya ku tala i yini. A hi kombela leswaku hi yisa moya hansi leswaku hi yisa nongonoko wa hina emahlweni a hi swi tsundzukeni leswaku hi le moyeni. Nkarhi lowu mi nyikiwaka wona u ntsanana a hi yiseni moya hansi mi ta vutisa swivutiso mi ta vutisa swivutiso. Nongonoko wo hlawuleka wa tiko a xi etleli na ngula ya vutivi hi ta va hi karhi gimeta hi matwini mavandla hi ku hambanahambana mavandla ya tipolotiki va karhi va tshembisa na ku va karhi va byela vayingiseri hambi ku ri vaaki hi leswi va lavaka ku ya va ya va fikelela swona. Loyi a karhi a mi haxela laha ePhalaborwa eLulekani i Nsuku Roland Baloyi muhaxi wa ngula ya vutivi. Inkomu eka n'wina vayingiseri va Munghana Lonene ku katsa ni vaseketeri ni vahlaleri va ngula ya vutivi.